Hello, family members khan. Good morning, sobke. Bishi din bishi te moi ahi kena ase, moi la channel te. Time bi napai, kam kuri thaka karne. Aji bishi din thakia bishi te, din hi nohoi, moina par hoi kena moi ahi ase. Hoile bi iman din nijo nijo la kam te jaile bi bemar eku hua nai. Iman gorom te bohile bi eku bemar semar nohoi kena sob phale Isor pra eneka jiban bhal ke rakhi dia karne poila Isor ke dhanyabad di ase. Ami khan pap karne tai cross te moria karne ami khan sob phale pap pra bandi kena thaka rusi sob bhangai kena bachi kena aji tak eneka thaki ase. Ama khan sob pra Isor ke eku te dibole naparile bi, manu nishina poisa toka thaki kena mission kam kuri kena jabole naparile bi, ama khan nijo nijo ghor osor laga manu khan osor te hoile bi Isor bhal hua laga etu kotha khan toh hodai din ami khan ekjon ekjon ke sharing kuri kena thakile toh apuni ami laga jiban te bi Isor laga khushi toh ahibo. Aro ami khan nijo la family te bi ki dukh taklif khan bi ahibole nadibo. Kile mane ami khan pra chutu mutu hoile bi Isor laga kam toh kuri ase toh na. Etu karne moi kuti dur te jabole naparile bi Isor laga morom toh satini khan sati khan logote family khan ke hi nohoi kena kun jaga te bohe etu jaga te Isor laga bhal hua, Isor pra moi laga jiban te chutu mutu hoile bi dangor hoile bi ki kam kuri dise, ami la jiban ke ki log pai kena ahishe, etu moi sharing kuri thake. Etu pra tai khan bi bishi etu tate pra janibole pare Isor bhal hua toh. Ami khan ke Isor pra, ami khan pap pra bachabole karne tai cross te murise. Tai toh parise toh, kile mane tai toh Isor laga bacha ase na. Hoile bi ami khan napare toh. Temptation olop ahile bi ami khan giri jai na. Ami khan giri jai. Eneka giri ja toh ami khan hi loss ase. Eneka temptation aha time te ami khan takat thakibole karne hodai prarthana te thakibo lage. Aro Isor laga vachan toh hodai puribo lage. Aro din te prarthana kuribole nacharibo lage ami khan. Isor pra ashish kura toh jani jani kena ami khan la kam opor te tai pra dikhai de, jani de. Ami khan ke kotha pra nokoile bi na, awaz hunibole nadile bi, tai laga kam toh ami khan ke hodai janibole de tai pra. Bishi Isor ke dhanyabad di ase moi. Yate ami Bible te eneka olop loi kena ase, Bible ami khan kuri jabole laga aro rukhai kena thakibole laga ekta Bible te eneka likhi kena moi puri di kena dikhabo. Matthew chapter 16 verse 24 to 27 te tai eneka likhishe, Isor pra. Isor piche te, Isor la piche te ahibole nijor ke tayar kuri lobi. Aro nijor cross bukhi kene moi laga piche piche ahibi. Eneka koise tai. Tai laga, tai bukha cross bukhibi koa nohoi toh. Ami khan toh tai pra bukha cross toh naparibo toh. Hoile bi ami khan laga jiban te cross toh ki ase koile toh hosa cross nishina banai kena bukhibole laga nohoi de. Hoile bi apuni ami family ja time te bishi jaga te ami khan ke naparibole nishina temptation khan ahibo na. Aya, aji toh moi toh etu toh sari dibole mon ase. Ami napara hoi jaise ho. Toka poisa te hoile bi moi toh takat nathaka hoise ho. Nohoile ba moi laga mota pra moi ke modot nokore ho. Moi laga bacha khan toh kiman bi hikaile bi moi laga rasta te na ahe ho na. Aro moi pra Isor laga kam kuri kena ja homoi te satini khan osor pra bi ami ke bishi etu mon giri jabole, piche te ghurai kena jabole nishina kotha khan huni loi o. Ami toh etu toh naparibo, eneka bishi ahe de, bishi ahe de. Nijor eke logote kam kura church member khan laga majo te hoile bi, nohoile ba nijor la family te hoile bi, bishi jaga te ami khan mon bhangibole laga bishi log pai de. Bhal ase naki koi kena kuri jaile bi, galti toh nai bala koi kena kuri jaile bi, ami khan bi bishi eneka jaga jaga te log pai kena jai. Hoile bi etu time sob te, aya, etu toh moi ke bukhibole dia laga cross ase ho. Moi etu cross toh bukhi kena jabo lagibo. Etu cross girai dise koile toh moi bi harai kena he jabo na. Eneka bhabi kena ami khan uthi kena jaile tu ami khan para kut jaga te kam start hoise, tate para aro bishi dur te tai para he ami khan ke loi jabo. Ami khan kura kam te tai eneka ama khan ke rasta dikhabo aro jiwan bi bhal ke rakhi dibo. Etu nimite ami khan para Bible te sa time te bishi eneka dikhi ase. Etia dunia te etu prithibi te sai potha time te manu khan tu Jisu tu ahibole time pongchi ase koi kena bishi manu eneka kuri ase. Hoile bi ama khan laga jaga te sa homoi te, ami khan laga Nagaland manu khan ke sa homoi te, aro ami khan Naga mati tu Isor laga ase koi kena kotha he koi kena ase. Hoile bi ulta Hindu, Muslim khan he Christian loi kena tai khan he bishi wala age te ja time te ami khan tu jonam din para Krista family te jonam hoise koi kena church laga register women pastor ahibo, ahi kena naam likhi lobo. Etu din para apuni la register, apuni la naam tu register te likhi loise. Christian family para jonam hoise koi kena church te tu naam tu ase, hoile bi etu hi mon dangor hoi kena ami khan para kuri jabole laga kam tu nokore na. Moi tu Christian family para jonam hoise, moi tu Isor ke jane, Isor laga bacha ase koina muk para tu bishi kobole pare manu. Hoile bi etu Isor pabole tu ki kam kuribo lage, etu tu olop bi bhabana nokore. Bible te likhi kena ase tu, age khan piche hobo, piche khan tu age hobo koi kena. Badmas manu khan ase, etu manu tu bishi bia kam kuri kena berai thaka manu ase na. Etu tu chor manu ase, etu manu para tu manu ke bi moraise tu. Etu manu tu ghor osor manu khan ke bi morom para kotha bi nokoi tu, eneka koi thaka manu khan hi ulta prayer center jaile bi tai khan hi counselor hoi kena na. Tai khan la testimony para manu bishi banai kena thaka homoi te galti bi nai, eku mistake rasta te bi ja nai. Ami tu thik hi ase. Church te bi moi kam thik kuri koa manu khan hi harai jai ase na. Nijor para eneka ekta nijor laga kam te himmat phutani ekta bukhi kena ja time te eneka manu khan hi harai kena jai ase ho. Ami khan para eku hisab nokuri kena etu tu kam nai, etu maiki tu, etu mota tu, eneka manu ase koi thaka khan hi bishi manu age te jai ase ho. Isor jani kena jai ase. Moi bi bishi jaga te prayer center te berai thake moi. Ami nijor laga jiwan karne hoile bi, nijor family karne hoile bi, nijor bacha khan karne hoile bi moi prayer center te jaga jaga te moi kut jaga te pongje tate moi najai kena narakhe. Eneka jai kena sawa homoi te tai khan counselor khan la testimony huna tu tai tu bishi badmas kuri kena thaka, chor kuri thaka, manu logote bia kam hi kuri kena berai thaka manu na. Tai laga nijor laga jiwan ke nijor para bi khing lagi kena eneka berai thaka manu khan. Hoile bi aji tu yate moi eneka atma phota loi kena, pavitra atma para moi la jiwan tu phota hoi kena moi eneka kam kuri kena jai ase de koi kena bishi eneka log pai de. Ami khan eku galti nai koi kena thaka manu khan hi bishi age te najai kena piche piche hoi kena jai ase. Ami khan ekta history, ekta duita history anibo moi. Duijon manu tu cross bukhi kena jai ase. Duijon ke bi cross ekta ekta eman bhari ase na. Bukhi kena jai thaka homoi te ekjon tu ekdam rukhabo pari kena, bhari hoile bi moi ke etu jaga te pongchibo de koi kena koa jaga napongcha tak moi tu etu cross tu nacharibo koi kena tai tu jai ase, jai ase. Hoile bi tai laga sathi tu, aya, bishi bhari ase ho, adha feet hoile bi kati kena pherabo na, ena kuri kuri kena tai tu etu kati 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 kena olop halka hobole karne kati kena pherai pherai kena khata hoi kena tai olop halka para jaisele. Hoile bi cross lamba hoile bi bhari hoile bi nakati kena bukhi kena ja manu tu etu para hi ekta dolong bonai kena na, bridge ekta bonai kena nodi te par hoi kena ja homoi te Jisu Krista tu utu nodi par phale khara thaki kena, "Oh, moi laga bacha, moi laga morom bacha, rukhabole pari kena last tak aha bhal bacha, ahibi," koi kena Jisu para tai ke tu hug kuri kena loise koise. Aru etu khata ekdam etu cross tu bhari ase koina kati kati kena pherai kena ja manu ekta tu Tai toh ekdam chaishele etu nodi te toh tai dolong karne banabole toh tai la cross toh bishi khata hoi jaise. Etu time te tai ena kandi kena tate Jisu ke dikhise tai. Dikhise, mati ase Jisu toh, "Apuni laga cross pra rasta banai kena ahibi," koi kena mati ase. Hoile bi tai toh tai laga cross toh tai pra kati kati kena phera karne etu cross toh bishi khata hoi ja pra tai rasta banabole para nai de. Tate tai harai jaise. Ama khan Christian ekta jiban toh bishi ami khan ke temptation ahe de. Family loi kena ja homoi te na, bishi jaga te nijor laga mota ke bi chari dibole mon na, dukh na, bacha khan huru huru thaka homoi te bishi manu khan satini khan ja dikhi kena bishi jabole mon na. Hoile bi ekta bacha tu hat te dhuri ase, ekta bacha tu bukhi kena ase na, aro duita tinta tu piche te ahi ase. Etu khan loi kena etu jaga te jabole napare na. Nijor laga jiban te tu aro jawan nishina, chukri chukra time nishina thakibole mon na. Etu te rukhabole napara time te family bi bhangi jai. Bishi bhangna sara sari hoi jai de. Nijor mota bacha khan chari kena jaile tu bhal log pabo nishina na, eneka jai kena biya biya hi log pai kena tate pra giri ja manu khan bi bishi ase de ami khan. Etu tu nijor laga cross ase de. Etu bukhibole paribo lage. Etu cross tu kati kati phera manu nishina nohoi kena, bhari hoile bi, lamba hoile bi moi tu bukhi kena jabo koi kena ketia jaisele tai ke nodi te rasta karne etu hoi jaise to. To etu nodi te tai etu rasta banai kena ketia jaisele etu homoi te Jisu Krista pra tai ke hug kuri kena, ami laga bacha, ami koa nishina thakibole para bacha bhal na, ahibi. Hodai apni khan ke dibo koi kena moi pra promise kuri kena rakha etu thupi lobi de. Salvation laga thupi tu apuni pra lagabole ase de koi kena Jisu Krista pra tai ke hug kuri kena loise koise. To ami khan keneka ase? Aji ama khan jiban tu ki laga step te khara kuri kena ase? Yate Luke chapter 10 verse 2 aro 3 te koise to na, dhan tu bishi jaga te paki jaise, hoile bi lobole hajira manu khan nai. Hajira manu khan matibole karne, tai khan ahibole dibole karne, ama khan laga malik nimite ami khan prarthana kuri dibi na, prarthana kuri dibo. Etia mission khan, missionary khan bishi jaga te na, rasta bi nai, light bi nai, aro pani bi nai, eneka jaga te. Aro manu bi kacha kacha na, eku bi najane, morom koa tu najane, sorom najane, manu ke respect dibole najane, eneka kacha kacha thaka jaga te mission kam bishi kuri ase de missionary khan. Ami khan papi manu khan bachai kena anibole karne tai khan berai ase. Dhan tu paki jaise na, manu kheti khan tu. Hoile bi etu dhan lobole karne manu bishi komti hoi jaise. Etu karne etu khan hajira bisari bole manu khan karne prarthana kuribi koi ase. Missionary khan bishi jaga te dukh pai kena ase de. Pastor khan bishi jaga te dukh pai kena ase de. Tai khan karne ami khan prarthana kuribo. Aro mission laga week, mission laga program thaka homoi te apuni ami pra envelope te 50, 100 hi hale. Etu pra bi hoi jabo na, etu nohoi de. Apuni ke kiman thake para tak etu ke hali dibo lage. Etu khan pra hi etu bishi dukh jaga te kam kura missionary khan ke etu hi dibo to, etu hi dibo to. Manu khan tu kapra pra, khawa lawa pra na, toka poisa hi nohoi, nijor laga jiban te ki ase, etu pra hi tai khan ke bishi modot kuri ase to. Etu khan nishina karne ama khan prarthana te modot kuribo de. Bible te likha ke sa time te ami khan eneka dikhi ase. Aro ami khan pra aro bi dikhi ase. Luke chapter 10 verse 9 te na. Tate bemar manu khan ke hostro kuri dibi aro tate eneka likhise, aro tai khan ke kobi, sorgot rajyo tumi khan osor ahi jaise na. Luke chapter 10 verse 9 te. Ta apni khan ja homoi te khali khali hi nohoi, ene beraise koina apuni laga hajira time hi naberabi. Bimari manu khan bishi jaga te log pabo, dukh khan bishi jaga te log pabo. Tai khan ke bhal kuri dibi, aro bhal kuri dia hi nohoi, tai khan ke kobi, apuni khan osor te etia tu Isor laga rajyo tu ahi kena pungchi jaise de na. Etia tu pap rasta te naberabi de. Etu bemar para bhal hoi jaise koile tu Isor ke naam sewa kuri kena berabi de. Isor laga manu khan dukh khan ke modot kuri kena berabi de, koi kena etu bi koi dibi koi ase. Luke chapter 10 verse 9 te na, ami khan para sa homoi te. Etu nimite ami khan para etu khan nakuri kena thakile tu, ami khan etu prithibi te aha laga tu eku meaning hi nai ami khan na. Ek din ami khan bi Isor para mata din tu, ami laga dunia laga kam khotom hua nai. Moi ke homoi dibi. Moi olop din etu prithibi te rakhibi. Ena kobole tu naparibo tu. Kile mane tai para ami khan jonom dem te hi iman din thakibole, iman sal thakibole, iman moina thakibole koi kena tai para hi hisab ekta kuri kena ama khan pathai dia ase tu. Etu din khotom hua piche te tu etu prithibi te ami khan tu keneka thakibo? Jabo tu. Hoile bi ja homoi te apuni ami ekala Isor osor te log pabo de, Isor osor te. Isor osor te log pabo. Etu time te ami khan laga jiwan laga kitab tu tai para khulibo koi ase. Etu khuli kena saha homoi te apuni ami para kura kam tu biya aro bhal tai para ojon kuribo koi ase na. Etu homoi te ami khan ki hobo? Lip phale saile bi ama baba bi nai, kokai bhai khan nai, nijo ma mota bacha khan nai. Right phale saile bi kun bi nai na. Age te Jisu Krista buhi kena ase. Ami khan ekala tate khara kuribo de. Ami khan khara kuribo de. Etu time te angel khan ahi kena ami khan laga jiwan kitab tu khulibo. Khuli kena ami khan laga kam tu tai sabo tu. Etu homoi te moi khan para norok pabo na sorgot pabo? Etu duita hi ase de. Etu prithibi te ami apuni para kamai kena rakha tu eku bi loi jabole naparibo de. Eku bi loi jabole naparibo. Khali aise, khali jabo na. Hoile bi etu duita hi ase na. Sorgot ekta, norok ekta. Etu duita ji hoile bi pabole hi ase. Napai kena tu miss nokuribo. Pabole ase. Hoile bi ami khan ki tu bhal ase koile tu jiwan pabole tu sorgot te jaile hi pabo tu. Norok te jaile tu ami khan jiwan tu jui te jolibo. Joli kena etu jiwan jola tu ketia bi khotom nohobo. Aro ami khan gao te khawa pok tu ketia bi namura pok ase koi ase. Ami khan suku dikhi dikhi kena jinda jinda tai para kamuribo na. Aya, etu bhabana kurile bishi mon bikhai. Ami laga jiwan tu ki laga step te thaka time te Isor para matibo na koi kena bishi bhabana ahi jai na. Ama khan la jiwan te tinta ase koise. Ekta tu Isor para dia atma na, atma. Aro ekta tu ama khan la bhabana na, bhabana. Dimag na, mon. Aro etu tu ami khan laga etu body ase, ami khan laga gao na. Etu tinta para ami khan ke koi atma, Isor para dia atma para tu biya kam nokuribi, biya bostu nakhabi, chur nokuribi, misa nokobi, manu ke marpit mari kena naberabi, biya badmas kam kuri kena naberabi na. Bishi rukhai de ami khan ke. Dimag te toh bhabana ahibole diye toh na. Etu tu atma para kotha kuri ase toh. Hoile bi, ketia, hoile bi, dunia te thaka homoi te etu nokurile ki kuribo? Ami bi thakise koa laga labh toh, etu bi kuri sabo toh, etu bi testing kuri sabo toh. Enaka koi kena ama khan ke bhabana aha toh, ami khan la dimag aro ama khan la soch na, etu para ama khan ke koi ase. Etu homoi te moi khan laga body, etu gao toh, kun laga kotha manibo? Atma, Isor para dia atma para toh nokuribi koi ase toh. Biya kam nokuribi, biya rasta te najabi na, bhabana ahe toh. Hoile bi, eko nohoi, jiwan thaka homoi te, etu prithibi te thaka homoi te, moi bi etu khan toh kuri sabo koi kena ketia ama khan etu khun mangso sos etu bhabana laga kam te ama khan gao toh berai jabo. Etu time te ami khan bishi pap kamai loi na. Etu pap kamai loa time te aro ami khan toh, ami khan la life toh muribo toh, ek din toh khotom hobo toh. Ketia bi etu hodai din thakibole aha nohoi de ami khan laga life etu jiwan toh. Eneka ja homoi te na, eneka ja homoi te ami khan ke Isor pra ki kobo? Ami khan gao aro etu ama khan la sos bhabana toh harai jabo toh. Mati ase toh harai jabo. Hoile bi etu atma na ama khan ke Isor pra jiwan dia atma na, etu atma toh hi norok te jabo toh. Kotha namani kena thaka nimite. Tai toh bhal kam kuribole koisile, hoile bi khun mangso aro sos duita pra, aro ama la gao pra, tai la kotha namani kena ja pra, tai duijon toh harai jaise, hoile bi tai hi norok te dukh pabo toh na. Etu homoi te Jisu Krista pra kobo, "Apuni ke moi etu banabole karne pathaise toh, kile apuni banabo para nai na? Apuni toh norok te jabi," koi kena ami khan jui te jolai dibo toh. Atma ke morom kuri lobi koi na, Isor kotha kura manu khan. Atma ke morom kuri lobi koa toh etu ase de. Khun mangso etu khan, gao khan sob harai jabo de. Na, dangor dangor missionary khan laga bi harai jai de. Ama khan pra jiwan te namuri kena loi jaise koa toh Enok hi ase. Enok aro Elijah na. Hoile bi prithibi te manu khan etu duita opor te aro kun bi eneka toh jaha nai. Sob toh muri kena, mati hoi kena, atma toh hi jaha ase de. Etu atma ke dukh nadibi koi ase. Etu atma ke morom kuri lobi koi ase. Gana te bi kuri ase. Aro Isor laga kotha kura dangor dangor manu khan pra bi etu koi ase toh. Na, etu karne ami khan nijor ke Isor pra dia atma etu toh ami khan morom kuri lobo lage. Etu ekta ase de. Ek din ekjon manu pastor ekta toh, tai toh ekdam church chuti hoi kena tai la ghor toh 1 kilometer nishina jabole laga jaga te ase. Tai Bible bag bukhi kena jai thaka homoi te, khura ekta te uthi kena ekta manu toh nisa khai kena, ekdam dauri kena ahi kena tai ke pungji kena pastor ke matise. "Oi pastor, norok toh kut jaga te ase?" eneka koise. Hoile bi pastor pra tai ke etu norok laga kotha nakoa age te, tai toh polai kena jai jaise. Pastor toh iman 1 kilometer toh tai etu bhabana kuri kena aise, "Aya, ami ke etu question toh keneka hudise na? Ami toh norok toh keneka dikhai dibo na tai ke? Iman ami church te preaching kuri kena koa time te etu nuhuni kena thaki kena, aji moi ke achanak pra rasta te keneka norok toh kut jaga te ase koina hudise na?" koi kena tai bhabi kena aha homoi te adha rasta te manu bishi jama thakise koise. Etu manu jama thaka pra tai toh ki hoise koi kena aha time te, etia tai ke norok toh kut jaga te ase koi kena polai ja, khura te thaka manu tate giri kena muri kena thakise. Etu time te pastor pra tai laga mon te dhuri kena, "Oh Isor, ami pra answer nadia age te tai pra hi age paise de na." Etu prithibi te ami khan Isor laga kotha loi kena, Isor laga bhal kam kura khan koi kena, iman hika nahudi kena, nuhuni kena, jai kena aro tai hi age te, ami laga answer napa age te, etu norok te pungji jaise. Tai bishi morom lagise de, hoile bi banabole para nai. Kile mane tai toh accident hoi kena, matha khan bhangi kena, Isor pra banai dia part bhangi kena, tai toh tate khotom hoise toh. Etu pra tai etu banabole para nai de. Etu karne ami khan nijor nijor jaga te pastor khan pra koa kotha bhal pra hunibo lage na. Church te hodai jabo lage. Tai khan pra ami khan ke bachabole karne, tai khan toh ami khan pra mati kena ana ase toh. Tai khan nijor pra apuni la bosti te, apuni la church te moi kam kuribo de koi kena aha toh nohoi toh. Hoile bi ami khan church manu khan pra hi tai khan ke mati kena anise toh. Aya, manu khan bishi harai ase. Etu pastor mati anibo. Ami khan la church manu khan banabole dibo koi kena mati ana ase de. Etu pra ami khan pastor laga kotha bi ami khan mani lobo lage. Aro ami nijor la life te bishi jaga te muribole thaka te bachi bachi kena aha ase. Isor laga kam kura majo te moi ke bishi dangor bimar jokhom hoi kena moi dukh pai kena thakise. Tate bi theng bi naberai kena ek mohina nishina moi bisna te ghumaise de, giri kena, theng bhangi kena. Hoile bi prarthana kura manu sob pra, Isor laga kam kura manu ekta hoa pra, Saitan tu bishi suku cholai ase. Isor laga kotha khan jaga jaga te nokoi dibole karne, tai pra apuni la theng te eneka marise. Aro apuni tu jiwan tu jai dibole tai eneka kurise le hoile bi, apuni logote Isor laga atma thaka pra apuni ke tai jiwan tu loi jabole para nai. Isor ke thanks dibi de koi kena, moi ek mohina moi bisna pra uthibole napari kena, kandi kandi kena, prarthana kuri kena thakise. Dawai bi bishi khaise, bishi jaga te bi jaise, prayer center te bi jaise. Tate pra moi bhal hoise, moi berabole parise. Ena hoi kena aha homoi te aro ami church te aluhi khan bishi ahi kena revival loi thaka homoi te, moi khan tu councillor khan hoa pra tate tai khan ke khawa lawa banai khilabole olaise. Moi ke ekdam dangor ekta ghao olaise pet te. Ami nijor laga mota pra bi etu tu cancer hobo na ki o, ami tu bishi bhoi ase. Iman dangor ghao tu moi tu dikha he nai life te. Etu cancer kha laga ghao nishina ase koise. Hoile bi moi etu ghao pukhi kena, church aluhi khan ahi kena thaka homoi te Friday pra Monday morning tak moi tate khawa lawa banai kena, morning morning sam sam eneka dauri daura kuri kena bishi moi koshish kurise de. Isor karne moi tu murile bi Isor karne muribole ase koi kena moi ketia eneka berai thakise. Monday te moi laga mota pra bacha khan mati kena, "Ei, ama karne prarthana kuribo, kali tu hospital loi jabo. Aji tu aluhi khan ke kam thaka pra tai church te jai ja pra jabole para nai. Kali tu ji hoile bi mami tu loi kena hospital te jabo lage," koina tai khan tu moi bisna te thaka time te round kuri kena khara kuri na prarthana kurise. Hoile bi moi Isor ke koise, "Isor, ami tu hospital te najabo. Ami laga ghao tu kali morning answer olai dibi de. Jodi apuni pra moi ke morom ase koile tu na, ami la jiwan te kali asurit ekta kam kuri dibi de," koi kena moi tu bishi kandi kena prarthana kuri kena ghumai jaisile. Morning utha time te moi laga mota pra mati kena, "Ho, apuni laga ghao tu pura paki kena giri kena ase. Aste aste uthi ahibi tu. Aro moi tu chubole bhoi ase. Apuni la didi khan ke matibi," eneka koise. Aste uthi ahi kena chair te bohise. Moi la satini ekta aro moi la kokai laga maiki, tai duijon ke mati kena ani kena, "Apuni duijon ekbar sabi tu, eneka hoise koa tu." Tai duijon pra tin din etu paka tu pheraise de, ek din te pherabole para nai. Bishi dangor olaise tu pet te. Boil ghao pra bi dangor etu. Cancer kobole bi thik hi ase. Tinta senda olaise. Eneka bishi Isor pra asurit kam kuri dise. Hospital te jabole dia nai de. Aro etu ghao bi suka nohoi kena moi tu etu ghao pukhi kena moi Dimapur te jaise. Jai kena moi tate 7 days fasting loa time te moi etu ghao bi chuli chuli kena bikhai le bi ekko nohoi koi kena moi 7 days moi Alam Pase laga Peniel prayer home te moi tate 7 days fasting loise. Isor tu kiman bi morom ase na ami khan ke. Aji tak ami ke eneka tai laga morom para ami laga jiban tu rakhi ase. Aro kali busong bi moi thuk bi khabole napare na, 13 August te ase. Moi ghor te kam kuri thakise. Sam phale 3 baji olop par hua time te moi la gola te olop olop bikhabole shuru hoise. Are ki hoise na, pani khabole bi napare, thuk khabole bi napare, bhat tu charibi, kile eneka bikhai ase o koi kena moi tu bishi mon dukh hoi kena thakise. Mota tu hospital loi jabo, Eden te jabo, ENT doctor ke dikhabo, gola laga bostu tu tai khan hi janibo, ena kotha kuri thakise. Hoile bi moi Isor ke prarthana kurise, "Isor, apuni laga miracle kuri dibi de. Moi hospital te jabole nadibi de. Moi ke etu bikha tu apuni para loi jai dibi de. Apuni la testimony dangor ekta hobo etu, apuni para kura kam." Kuri kena moi prarthana kuri thakisile, najani kena bikha rukha bi najani kena enaka rukhi jaise. Ekko dikdari nai, bhal hoi jaise moi la gola toh. Etu left side phale. Isor tu kiman dangor ase na. Etu nimite ami khan sob na, Isor morom tu jani kena, Isor osor te ahi kena, apuni ami laga jiwan etu para testimony dangor ekta ani kena manu khan harai kena thaka khan bachabo de koi kena, aji moi etu Isor laga wachan ekta duita puri kena ami short etu koi di ase. Ami khan para last te Acts chapter 8 aro verse 26 para eneka sai ja time te Philip koa manu ekta ke Ethiopia manu log pa laga dikhi ase. Ethiopia manu etu tu moi short para kobo. Ethiopia manu etu tu kitab ekta loi kena puri thakise. Etu homoi te Philip ke Isor para koise, "Jabi, etu manu osor te jabi, tai laga khora gari te apuni uthibi, aro tai ke ki kitab puri ase etu bhal para koi dibi," eneka koise. Tu para jai kena Philip para etu Ethiopia manu ke jai kena, "Apuni ki kitab puri ase? Ki laga kitab puri ase?" eneka koa time te, "Hey, ami ene pura ase. Moi ke kunuba manu ahi kena bhal para bujai hikai nadile tu moi keneka bujibo? Ene kitab ase koi kena he puri ase," ena koa time te Jisu laga kahani etu ase koi kena etia Philip para ketia koi dise le, Ethiopia manu tu etu huni thaki kena last te tu tai laga gao te etia tu Holy Spirit para kam kuri kena, "Aya, ami ke baptize kuri dibi na, na apuni khan laga Christian laga niyom te ami khan nishina ke baptize kuri dibole pon kura ase na nai, mana kura ase na nai?" koa time te Philip tu bishi khushi pai kena, "Eku mana nai, apuni hi hosa mon para koise koile tu moi baptize kuri dibo," ena koi kena tai khan kam kotha kuri thaka jaga te pani ekta te etu Ethiopia manu ke baptize kurise koi kena yate ami khan Acts chapter 8:26 para sai ja time te ami khan dikhi ase. Etu nimite Christian manu ama khan, ami khan ekela para jani kena nathakibo de. Nabuja khan, najana khan ke ami khan bujai dibo lage de. Etu ama khan laga bishi dangor duty ase de. Etu nimite apuni ami ekela para jani kena rakhi thakile tu apuni ke harai jabo, ami ke harai jabo. Apuni para ekjon ke ekta history koile tu tai laga history bi apuni ekta jani lobo, apuni laga history bi tai jani lobo. Ekta jani thaka te duita hoi jabo na, duita jani thaka te tinta hoi jabo. Eneka hoile tu nijor la jiban te bi ekta age te jai jai aro example bishi log pai tu. Etu nimite ami khan sob para Isor laga morom, Isor laga bhal hoa tu etia homoi nai de, etu prithibi etia tu. Sob phale khobor bhal nuhunibo, biya khobor hi huni ase. Etu time te ami khan eneka buhi thakise koile tu etu tu nohobo. Etu para apuni ki rasta te, ki laga line te apuni jani ase, apuni ki laga line te buji ase, etu line te apuni bi harai kena thaka sathi khan, sathini, kokai bhai, didi bhuni khan mati anibo. Ahibi, ami khan sob Isor laga kam kuribo de. Isor bhal hua koi kena ami khan jiban tu olop homoi etu prithibi te thaka homoi te Isor laga bhal kam kura laga koi kena, Isor bhal hua koi kena eneka jabo de koi kena, atma te giri kena, atma te harai kena thaka manu khan bacha bole karne apuni tu khumai kena nathakibi. Khumai thakibole laga homoi nohoi koi ase Bible te. Etia tu uthibi, uthi kena apuni bi uthibi. Harai kena thaka manu khan ke message dibi, Isor laga na, eneka ama khan ke bishi duty ekta di kena ase etu para. Etu sob tu eneka kuri jabo de koi kena, aro aji yale moi laga channel te kun sai thakibo, apuni khan sob ke thank you, aro apuni khan ke bi asis paise koina moi akha ase. Next time te bi eneka Isor laga message loi kena ahibo. Aji nimite eman te ami rukhi ase de. Thank you.